Zaj ntawm no mas yog ib zaj uas muaj npe hais tias hu yawg Thu Lim Hiam no. Es yog li ntawd cia peb sib cog los mus tsuaj ntsuam mloog zaj ntawm no ua ke. Puag thaum ub ces txawm muaj ib tug niag yawg, tus yawg ntawd mas lub npe hu ua Thu no na. Ces nyob rau lub sij hawm los yog lub caij nyoog ntawd mas tus yawg Thu ntawd nws yog ib tug neeg ntse heev no. Nws ntse ntse kawg nkaus li, tab sis mas tus yawg Thu ntawd mas nws tsis yog hom neeg uas ntse es yuav los hlub kwv hlub tij hlub niam hlub txiv hlub tej txheeb tej ze. Tiam sis nws ho yog hom neeg uas tig rau qhov hlub ntawd no, yog ib tug neeg uas lim hiam nplaum cuaj khaum, nyiam plaub nyiam ntug no na. Ntse ntse kawg nkaus li, ua plaub ua ntug tsawg cuam los nws yeej tag li. Tab sis mas nws phem phem tej kwv tij neej tsa tej hlob tej yau tej niam tais laus yawm txiv laus txiv hluas, nim no tej dab laug neej tsa los yeej los ua plaub txhua tag huv tib si li. Ces tus yawg Thu ntawd nws yog ib tug neeg uas ntse heev nyob rau ncua sij hawm ntawd os, lwm tus yeej ntse tsis npaum nws lawm. Ces nyob rau lub caij nyoog los yog ncua sij hawm uas thaum ntawd mas leej twg yog tus ntse lauj no ces tsawg cuam plaub los nws yeej hais yeej tag huv tib si li no na. Cov ruam ces yeej hais tsis tau li, vim rau qhov tsis zoo niam no yuav muaj kuaj maim los khuab khum os. Ces nws lim hiam thiab phem kawg nkaus li lauj. Tej qhov me me xwb los nws muab lawv ua plaub muab lawv nplua ntau ntau. Tej qho twb yog nws yog tus swb cai los lawv tuaj hais ces lawv tsuas lawv ua plaub rau nws no ces nws yeej liam qees ces nws yeej los muab lawv nplua thiab, zoo li ntawd na. Mas tab qhov tias me kawg nkaus los kawg qhov tias lawv tej uas poj niam me nyuam tsis paub es nqa khaub ncaws tuaj ziab ntawm nws tus nqaj xwb los nplua, lawv tej qaib nkag los hauv vaj los nplua, lawv tej npua tuaj huas qhauv noj los nplua, nim no qaib qua ntxov dhau pw tsis zoo zog los nplua. Phem dhau heev lauj, kwv tij neej tsa nyob tsis tau ze li, khiav deb deb ua vaj ua tsev deb deb xwb tsam ib ntsis mus thab tsum. Dhau qhov ntawd lawm los haj tseem pom lawv tej nyuj tej twm, tom tej tua tsis noj, lawv pom tes lawv hais tias yog nws tua los nws tsis lees li, hais mus hais los tseem muab lawv nplua thiab. Nyuj mus noj lawv nplej los lawv hais los nplua. Ces kwv tij neej tsa mas sawv daws mas ntshai yawg Thu kawg nkaus li lauj. Ces lawv txawm muab nws tis lub npe hu ua Thu Lim Hiam no na. Ces sawv daws txawm cia li hais Thu Lim Hiam, Thu Lim Hiam. Ces nws cia li sawv lub npe Thu Lim Hiam. Ces tej hlob tej yau kwv tij neej tsa los ntshai tag tu siab tag tsis muaj neeg kam nyob xyaw nws li lawm. Ces txawm ntawm nws tej qab vaj tsib taug ces txawm dav dav li. Ces txawm muaj ib tug yawg nws lub npe hu ua Yawg Kos no, ces nws txawm mus ua tsev rau ntawm nws tsev sab tom ub seb tshuav ib qho dav dav li. Ces txawm mus ua ib lub niag tsev rau ntawd ces tus Yawg Kos ntawd txawm muaj ib nkawg tub nyab. Ces tus Yawg Kos txawm tsis mus ua teb, ces niag tub thiab niag nyab txawm mus niaj hnub niaj hnub mus ua teb no. Ces daim niag teb los, txoj niag kev mus teb ntawd los nws daim teb ces nyob kiag no ces yawg Xyum, Yawg Thu ntawd daim niag teb mas txawm mus kiag ntawm lawv luag teb tuaj mus lawm thiab. Ces ob niag tub thiab niag nyab niaj hnub mus ua teb ces Yawg Thu ntawd niaj hnub cab niag xob nyug mus na. Cab tus xob nyug mus thaum ntej ces nws kuj cab dhau mus los noj me ntsis nplej ntawm kev xwb. Niag tub thiab niag nyab pom tsis hais, quav ntsej tsis kav liam. Lwm zaus ib tsam los cab noj me ntsis xwb pom tsis hais kav liam no na. Kov kov lawv tsis nws kab hais lawm ces nyob nyob ces tus yawg ntawd txawm cia li nkees mus de zaub nyuj thiab ces Yawg Thu txawm cia li cab nws tus niag xob nyug, cab mus rau nram ces kaum teb, muab tus nyuj khi rau nrad noj tag koog nplej hov ntau nrad hnub ntawd. Hnub tom qab niag tub thiab niag nyab mus ua teb mus pom, ua cas nag hmo Yawg Thu ntawd pom cab ib tug niag nplej ib tug xob nyug tuaj no, yog nws tus xob nyug noj los tsis yog ni no na. Ces hnub ntawd ua teb ua cas ib pliag Yawg Thu rov qab cab tuaj. Ces niag tub thiab niag nyab tias, Au, Yawg Thu, koj txhob cab koj tus xob nyug los ze ze ntawm daim teb tsam ib ntsis los noj wb nplej, hnub ib xyov leej twg ib tug xob nyug los noj tag koog ib ceg kaum teb nplej nrad. Es txhob cab los ze ze lawm na, tsam ib ntsis noj nplej, kuv txiv ho cem wb. Yawg Thu tsis niam teb li, cab mus rau ces kaum sab tod noj tag ib hnub ntawd noj ib hnub ces kaum nplej sab tod. Niag tub thiab niag nyab mus tsev lawm, hnub tom qab tuaj pom, ua cas noj tag ceg kaum teb sab tom no thiab. Ces hnub tom qab rov qab cab dua tuaj, hnub no wb sim nyob twj ywm saib yog ua li cas. Ces tus yawg Thu ntawd rov qab cab cab tuaj rau puag pem luag teb ces kaum pem. dai lub niag tswb nrov nruj nrawb nruj nrawb. Ua cas nkawd ntsia ua cas muab tus nyuj ntawd cab tuaj khi rau ntawd ces kaum niag teb noj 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 tag cej kaum teb nplej. Ob, tsis koom li los ua li no na, tus nyuj no tsis tau li. Ces ua cas ob niam txiv ob niag tub nyab ntawd ua teb ua cas hnov niag tswb nrov nrov rau qhov xob nyuj thaum ub mas lawv yeej dai tswb os. Ces pheej nrov nrib nrawb nrib nrawb nrib nrawb no niag tub thiaj niag nyab thiaj tias, koj tsis mus saib uas tsam ib ntsis yawg Thum rov qab cab nyuj tuaj noj nplej ces txiv thiab niam nkawd tuaj lawv nkawd cem wb. Niag nyab txawm hais li ntawd rau niag tub, ces niag tub thiaj li mus saib pem ces niag kaum teb na, ua cas yawg Thum muab tus nyuj khi rau pem noj tag cej kaum teb nplej thiab lauj. Ces niag tub thiaj li muab niag nyuj pem khi twj ywm zoo zoo cia ces ib tsam ces yawg Thum los ces thiaj tias, ua cas koj yuav phem luaj li, koj yuav muab koj tus xob nyuj cab tuaj khi noj tag cej kaum teb nplej no tsis tau li li no mas mus hais txiv xwb. Ces yawg Thum tis hlu loo, ua cas kuv tus xob nyuj es kuv cab tuaj rau kuv tom kuv teb, tsis pom lawm xav tias ua twg los ne, koj niam muab cab los khi noj koj nplej ntawm no es koj xav ua plaub rau kuv puas yog? No thiab ntag ces yawg Thum yeej hais yawg Thum phab thiab xwb lauj. Ces niag tub thiab niag nyab rov qab los tsev ces thiaj los hais rau yawg Kos tias, Ob txiv, tau ob hnub peb hnub no yawg Thum pheej cab nws tus xob nyuj tuaj thawj hnub, cab tuaj rau khi ces kaum teb sab tom ub, noj tag cej kaum teb nplej. Wb niaj hnub mas nws cab taug kev mus los noj me ntsis me ntsis wb twb tsis hais hnub ntawd cab tuaj, tab sis thaum noj wb tsis nco qab pom lawm. Ces ua cas hnub tom qab wb mus noj tag ceg kaum teb, ces nws ho rov qab cab tuaj ces wb hais nws, nws tias nws tsis tau cab noj wb nplej li. Nws tsis teb wb, nws cab rau ces kaum teb sab tom no, noj tag ceg kaum teb nplej thiab. Hnub no wb mus saib na, ub, noj tag ceg kaum teb nplej lawm. Ces ib ntsis sawv nws ho cab tuaj, coj tuaj no ces kaum teb sab luag sab pem ub, ua teb ua cas pheej hnov tswb nruj nrawb nruj nrawb pem luag teb tuaj ne. Nim no koj nyab kom kuv mus saib no kuv thiaj mus saib na, ub, ua li cas yog yawg Thum tus xob nyuj tiag khi rau pem ces nws kaum teb noj tag ib ceg kaum teb nplej. Ib tsam nws los wb hais nws no nws haj tseem tias yog wb mus cab nws tus ntawd thiab hiam nws thiab no tiag. Niag txiv tias, Ub, ua li koj mas tsis tau li na, ua li koj ces mus hais rau nim no laus zej laus zos xwb ntag. Ces mus hais rau laus zej laus zos ces ua plaub lug thib no. Ces lawv ua plaub ces ub, hais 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 no na, ces hais tsis yeej yawg Thum thiab ces yawg Thum yeej tias, Ub, tsis tau li, cab kuv tus nyuj coj los noj nws nplej tseem ua plaub rau kuv thiab mas tsis tau li. Yog li ntawd mas yuav tsum nplua xwb xwb li. Ces lawv ua ib xyoos plaub ces yawg Kos ua plaub ces ua tsis yeej thiab lauj. Ces lawv txawm muab yawg Kos nplua kiag poob ob tug xob nyuj los kho yawg Thum ib mas pauj ob thiab no na. Hiam lawm ces pauj ntag no ces ob tug xob nyuj nim no poob kho yawg Thum thiab. Yawg Kos chim chim kawg nkaus, tsov tom niag ntsej muag ntawd phem tiag tiag, muaj ib hnub twg mas nws kawg tuag xwb lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub niag ces lub sij hawm ntawd ces lub sij hawm luaj teb na. Ces yawg Thum thiab yawg Thum lawv poj niam me nyuam lawv sawv daws mus luaj luaj teb tag huv si. Ces tshuav cov niag ntoo loj loj luaj li ib puag no los luaj thoob luaj tsu ntawd tseem tsis tau ntov. Ces luaj teb tag lawm ces poj niam me nyuam txawm hais rau yawg Thum tias, Koj txiv, luaj teb tag lawm ces peb cov niam tub ntov tsis tau hav zoov ces peb rov qab mus tsev. Koj mam li maj mam tuaj ntov cov niag ntoo no ib hnub ob hnub seb puas tag na. Ces yawg Thum txawm ua li ntawd mas no. Ces thawj hnub ces yawg Kos niag tub txawm mus teb los, los pom ua cas yawg Thum ntov ntoo ib leeg tom teb ib leeg xwb tsis muaj poj niam me nyuam li. Ces yawg Kos niag tub txawm los qhia tias, Txiv, yawg Thum ntov teb ntov ntoo ib leeg ib leeg tom teb li ntawd xwb, nws nyob ib leeg xwb os. Ces nws txiv txawm, Me tub, ua twj ywm os, hnub tag kis tso mam li qhia cai rau nws. Ces hnub tom qab ces yawg Thum txawm mus ntov ntoo, ces yawg Kos tuaj mus nyob pem luag teb tos ces tos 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 yawg Thum ntov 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 ntoo, yuav luag tag tshuav kiag ib tsob xwb na. Ces yawg Kos txawm cia li ncaj nraim pem luag teb los mus, ces tos yawg Thum ntov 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 tsob ntawd yuav luag vau tsob ntoo tab tom nrov qeb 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 no. Ces nim no Thum txawm thaub qab kiag rau pem no ua ntxoov tes nuam rau puag saum niag ntoo seb nws yuav vau rau qhov twg no. Yawg Kos ncaj nraim pem luag teb los nqa ib rab niag qws maj laib khov khov pem los teb rau yawg Thum xwb qwb ces yawg Thum khwb rwg ntxiv ntawd, xa ob teb ntxiv thiab ua taub hau tawg tas siav tu nrho tam sim ntawd. Niag ntoo twb vau tsis tau tham, niag ntoo mas vau qeb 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 no, no xaub luag puag nram ub. Yawg Kos muab yawg Thum luag kiag mus tso kiag niag qab ntoo, yawg Kos rov qab los tsev lawm. Hnub ntawd ib hnub tsis pom yawg Thuv los tsev li. Niag poj niam tias, Ua cas hnub no ib hnub tsis pom los tsev li ne, yog ua cas lawm? Sim mus saib tom teb saib, tsaus ntuj tsis pom li los li. Pog Thuv thiaj tias, Yog li ntawd kom niag tub mus saib seb. Yawg Thuv niag tub thiaj tuaj saib tom teb no, ua cas niag ntoo vau es muab niag txiv tais tib pob qab ntoo tuag lawm. Ces niag tub thiaj rov qab los hais niag niam lawv ces lawv thiaj mus saib no, yog ntoo muab yawg nim no Thuv tais tuag lawm. Ces sawv daws ces lawv xav tias yog ntoo ntaus vau, ntoo vau los ntaus xwb no, tab sis qhov tseeb tiag mas yog yawg Kos ntaus yawg Thuv no na. Ces ib txij thaum li yawg Thuv mag tag li ntawd los ces yawg Kos mas nws ua li ntawd ces nws tej tub tej kwv tej tij lawv sawv daws yeej paub os, lawv sawv daws yeej ntxub ntxub thiab ces lawv yeej paub ces lawv yeej paub tias yog yawg Kos yog tus ntaus ntag, tab sis lawv ua twj ywm tsis muaj neeg qhia li no na. Ces cia li tag li ntawd ces sawv daws paub ces lawv ntshai ces txij thaum ntawd los ces tsis muaj ib tug neeg uas yuav kav phem lim hiam li ntawd ntxiv li lawm no. Ces yog li ntawd zaj no kuv muab piav los mus rau no peb mloog xwb. Mas yog li ntawd kev ua neeg nyob no ces tsis hais nej los yog peb leej twg los ib yam, yog yuav ib tug neeg ntse lawm yus tsis hlub tus ruam lawm ces yog li ntawd sawv daws yeej tsis muaj neeg pab yus li thiab. Ces yog thaum ntsib tej yam teeb meem no los sawv daws yeej tsis xav quav ntsej tsis xav pab yus li thiab zoo li ntawd na. Ho yog tias ntsib tej tug quas lawv noj tau hais tau los ces lawv yeej yuav muab yus txov txoj sia zoo li ntawd os. Mas thiaj li hais tias yog kev ua neeg nyob ces txawm tus ntse lawm los yuav ho tau hlub tus ruam thiab, es tus muaj lawm los ho yuav tau pab tus pluag thiab, es zoo li ntawd es thiaj li nyob tau ua ke. Yog ntse los tsis txhob xyaum ntse lim hiam zoo ib yam tus yawg Thuv ntawm no. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog los ib tsoom kwv tij Hmoob, nej txhua leej txhua tus nyob rau xab mais niam no, ntshe yuav tsis muaj tej tug cwj pwm uas thooj li xab mais thaum ub los yog thooj tus yawg Thuv no lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los muaj ib txhia yog haj tseem coj lub siab muaj ntsis zoo li ntawd los yog tej thaum ho tau hnov tej zaj zoo li no tag lawm ces ho hloov thiab ho pauv thiab. Xab mais niam no mas lawv tseem noj caj qhov ntaus ntawd xwb, lawv tseem muaj qhov tua qhov lwm yam ua haib tshaj qhov no thiab. Yog li ntawd peb ua neeg nyob ces yog koj ntse tab sis tsis hlub tus ruam lawm lauj no ces teeb meem txhua yam yuav tshwm sim tau rau koj txhua txhua lub sij hawm li os. Es vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau xeeb niam no nyob kuj yuav hloov siab thiab txawj sib hlub sib pab es thov kom tus ntse ho hlub tus ruam, tus muaj los ho hlub tus pluag thiab. Es peb ua neej nyob sawv daws thiaj li muaj txoj kev kaj siab. Es ho thov foom lus zoo kom nej txhua leej txhua tus mloog tag los ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es sawv daws nyob zoo os.